Te alangli aphan akimi nanglitum aphan introduction nangpipedet ta choklo. Alangli abangke kachesong ajir kedingnei amonit lo, alangli ta inut do. Kaprek atum ke komane MLA man ta hailo, komane MP man ta hailo, laso kachesong ahut. Seta alangli ke ephong atengsi dothiplo. Lasi labangke isi stability pu ahormu dolo alangli abang. Lasi consistency pu abang dolo alangli. Othip, non ata o-e. Lasi alangliphan neli karjuji, bate kachiniji, kachini kangtung alamthe ke lapu helo. 1986 aningkan, 25th May arni, Kasdikom sengdet pen non an alangli Hemprek kachesong aputhak asap pu nangli ningje-ikji ma? Alang, please. Oh, than-iknon nangli. Aphrangsi pini ladak Diphu Press pen Karbi Anglong Press atum ka-arrange some along neliphan nangkehang chorulo pen ning aronglo. Lapen actually ke neli pini laso along nangtum neli ning hang oi. Ning hanghe, ning hang seta CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen chingkilo, alangli ta pulo, nangdun si mepo. Amatsi la ne nangdun, nangdun chot. Te ne alangliphan pulo, ne haladak kedunji puson alam. Alam mane pu henlo, je Autonomous State alam ke ningkan 38 parlo. 39 years running lo. 39 years running angbong neli ta jong hele lu seta Karbi arat kopuson arat, Karbi a-leaders, non kereng bom pen ha top leader an, komat komatsi matha ma, halaso alam ke neli ta sapso experience dolo. Lapusi kachethanji adim amatsi avelo. Autonomous State alam ta kachethanji alam ta avelo, bang senior lo ke. Laso alam neli jong bang ke. Lasi mo pen matha bomlo. Aphrangsi Silang Thasa HAD minister kedo ahut, 1986 pen neli chelangpiklo, Silang Thasa along Haflong dampiklo. Alangli neliphan nangpulo, "Hey Ojit, Karbi Anglong to iman leader ase, worker to nai." Si halaso feeling abang, itum along leader dolo apot, worker ke komlo apot, ison ke choklo. Lata nening dolo, isi abang, nelitum Lunse Timung, Lorongso dorapetlo, ni karonlo. Lunse Timung neliphan arjulo. Assam, ka 1986, 87 along. Nephan nangpulo, "Ojit, nangli ta, nang ta Hemprek hang un ma ko?" Si ne tanglo pulo tiji upai de sa ne lutdun choklo. Lunse Timung nangpulo, "A-Karbi arat ta, a-Karbi arat kom ke ko Ojit," pu nangpu. Amatsi ne thak unlo, "Asap chilarpo bo konok he." Non ningkan 30 aphi ako Lunse Timung arjulo, "Ai Ojit, Karbi arat chilarlo ma?" pu. Aya neli kopilo thak unpo. Lunse Timung nangpulo, "Karbi arat kom ke ko," pu nangpudet pen, non 30 years aphi angbong ke neliphan pini ta nangpailo. Rat a-Hidipi Baharia Bazar along, ha Rongagora along ke 2 kilometer bak non nangketheng ingho avidetlo. Halahai pura la rumal isi champlak son. Halaso rumal avi non ta neli chibilang. Lahai apotsi neli mathadam, je Autonomous State alam ma chingvaiji alam avelo. Abangphutin ta chinilo. Apotsi non la ne methang thithitik aphrang ko-an ne klem un. Halaso ateng me klempo. Un-e tangte un-edetlo, ne unvek nangji pu alam kali, CASCOM unvek nangji pu alam kali ke. Halaso alam lo. Lasi non arjulo, lapen pini ladak, laso meeting along nangdun neli hanghe alam pu henlo. 39 years autonomous state kehang along abangke 10-15 minute pen lam than churuni. Lapuson alam si pini nai ladak si debate longnai. Non J I Kathar ason alangli vanglo, lam nije kanglo, jutje ako katjui. Hala abang kali. Face nai. Ne kechokche alam bang nangchininei. Ha bang chokche alam ne ta chininei. Halaso apor abang si itum a-leader atum ason katjuijui pulote pulo. Halaso apor abang si non nanglitum a-question alam me-olo. Puke pipi pu ha. 1986 pen non an pipo ha. Pi ke pi klemlo pupo. Ha. Experience. Lasi experience alam lahenlo je. Nelitum experience ke kematha autonomous state ke Karbi arat atum kematha alam apor si nelitum ke principle do. Karbi arat atum kaita ningje je lahai hemprek kehang, lahai autonomous state kehang le lale. Amen chethanglo, a-party chethanglo pulote election thurdet. MDC amek, EM amek, kuti kuti chibonaiji aphan, MLA amek, MP amek chot. Latum ta isivetlo. Laso Karbi arat atum ke puan natlo pu abang. Karbi arat atum ningjepik. Halaso alam pen apor si nelitum ke autonomous longle tik ke election thurthe political party pinchongchi. Halaso principle along non itum dam. Seta halaso principle abang ko-anlo kechok he. Chok ave. Ate a-Karbi arat atum ha ASDC ahut ta lam kaningje pine mahapu monit dunruk. Ako non la J I Kathar kaningje abang ta thantar thanpru mahapu dunpiklo dunbomlo. Laso apotsi a-Karbi arat ta election thurthe pin pen autonomous state kehang alam abang ke aning hanghe. Konama kecho longji, konama sakori longji, konama power longji, hadak si dunji. Hala henlo Karbi atum abang ke. Lapusi neli experience lapen neli principle neli appeal ke lahenlo. Je autonomous state ilitum kelongvek nangji ahormu. Longvekji. Halaso apor abang si itum klem nangji. Ta halaso iklem nangji abang ke a-process ke nelitum matha atum ason henlo. Je ahormu ke tinta group chethak nangkok. Number one, political party atum nangtum regional noi, national party noi, nangtum hang ra noi, nangtum ta. BJP atum ta BJP a-leader chingki noi. Congress a-leader, Congress leader chingki noi. Ba kaprek regional party ta nangtum ta non klem. Number two abang ke nelitum election thurthe atum an itum chirappo. Nangchirapdun aning hang pute nangchirap un-noi. Ako ne chirap un nangne hanghe pulote hanghedet noi. Ta nelitum ready je autonomous longle te election thurthe political party pinchongchi pu halaso along amen tok rapet akroi. Amen tok rapet akroi, ako klem rapet nang ta kroi. Seta alam abang pu henlo hala social organization atum ta hala kejor abang ke chijordet titi. Chijordetpo alam abang thanlo, jonghe jonghe le than kroikre. Lapusi ultimate alam abang ke hala social anat abang unity si do ta nelitum dak kesung do. Secondly abang ke non experience non pu alam abang ke autonomous state ke longji, longvekji, longji, longle akam ave. Lapen ahok alam pulo pulo tangte, ilitum Karbi atum emethang abang danglok le bang aphan le pu kali, bang pa party aphan ne pu kali. Sa itum along real leader, sacrifice leader avedetlo. Intelligent a-leader itum along sungkrung dokok asonlo. 39 years autonomous state kehang aso alam kali. Halaso apor abang si non itum kelongji pulo pulote, itum political party atum ta klem pame noi, social noi klempo, hini abang ke hili ke-ot pulo extremist punoi, armed struggle punoi, nanglitum seta autonomous state pen aber ke dengri noi. More power abang ke dengri noi, denglo denglo pu alam abang ke. Lapen pini an autonomous state kelongle abang ke Mao lapen two numbers of MoS. MoS hini lapen Mao, laso pen joksi non ta autonomous state kelongle. Approve neli nangpaklang thek. Mao suhi kuri det pen ha central pen Home Ministry pen alo nang lo do jo. Non dorkar nangpaklang un. Hadak kopilo pu. 1995 1st April arni ke Mao chitoklo, 2000 aningkan ma letter nangluphlo, hala Jharkhand, Uttarakhand, Chhattisgarh ke seng ke nangtum nangpi un-e, non si 1995 aningkan more power nangtum ke denglang apot nangtum nangpi un-e pu dak Home Ministry pen nanglo alo do jo. Laso apot abangsi more power ke dengri noi, deng nanglo ne appeal netum appeal abangke extreme no armed struggle na ajat organization no denglo denglo, chokchedetlo chokdetlo, non ephrang pen abangke more autonomous state pen aber more power ke dengri noi, alote itum chelanglo te autonomous state ke longpo hala abang. Nangtum kado ta support te Richard Deb sinang. Autonomous state pen aber ke deng nanglo pu abang chikroi sar pulote lahenlo akimi abang he. Lahenlo neli experience abang he ning ko elam ta avelo. Seta ilitum klem pamelo nang long nang government abang pakle sole choklo, inon council Sir Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang sir klemlo abang ta council, abang ta Karbi apot Karbi alam klemlo, kero alam kali he. Sir klembomlo ke he. Pusi ladak mane pudun alam ave. Lasi aphrang aphrang dam-etlo, aphrang alam aphranglo. Non alom ini kejangje abangke la APHLC, la J I Kathar katjui non mutha. Batai nilo ne meeting do kaita katjui ti aso muni. Aphrang ne sama dolo dora ne official kam do ma katjui suhi ta kuri kangke ako dong ta katlelo. Ne pon alam abang alangli doneng. Alangli doneng si alangli thengno si ne lam ningjeji. Number one ini je alam pu henlo. Alangli ekdom la autonomous state kehang alam abang osomar kachilem asonsi pinchongdet titi. Alangli pulo, la Ojit Timung atum akaskom Delhi kedam ke memorandum ta Home Guard aphansi pilok pu, jo aphoto paklang pulo. Laso aphoto la non memorandum nangdengdun abang, Home Guard ma, Delhi a-police ma, kopi ma. Halaso alam si ne alangliphan arjuji. Lapusi son chibokdar ani athe, netum pupe ke mati alangliphan, alangli nelitum ana sorsar aphrang, neli sorsar si mati APHLC aphan. Je nang regional party lo, party lo choklo klem ma, nang pen Hemprek van autonomous along ta mesen alam lo. Te kopisi ako netum election to repin political party pinchong chipin aphan le, a political party kali pin le ako netum ana sorsar ma, halaso question. Netum an pulo nonnet, aphrang hala itum ex MP lo, Horen Sing Bey nangjaponlo, Home Ministry office along. Hadak chingki amlo memorandum pilo, bis sar salang ta juro le heklem mi le. Haladak to nangpudun ke, latum le MP chipahaiji aphan le, MP election pule pada pudun lelo. Netum MP election lo thurji aphan ali mati. Ako alangtum ta vang ta melo mati Delhi he. Halahai a-question abangsi non abangke ini oilak mainly major abangke. Halaso apor abangsi son avedet nangji pu alam abang. Nangtum political party amo chisorsar isorsar noi. Seta netum lo nangsorsar, netum anang sorsar pa netum a-line belek. Netum chokche ta direct nangpu no, Home Guard aphansi pilo pu 38 years ke cross det aphi ta memorandum ke Home Guard aphansi piji pu netum an la-an burbok nangbanai. Ako alangli methang abangke lahai la netum alam ningjesi ako rongso aphan burbok manai thu. Ojit Timung te Home Guard aphansi pipo pu la rong aso ari pachar depji ajut susu pe ari ta chibeng yan bagan bak. La-an abang labang heno mati. Lapusi halaso a-point si ne ketokji pusi laso amonit do nangji pu jongsi katjui ma pu ne pu alam mai kat deri ya nang. Face noi da. Halaso apor alam si ne pudam. Face nangji nang leader pulote. Face hai nangji ke. Face hai si dak si debate si Halaso alongsi la kedo-an arat atum ta nangli convince thek nang ke, yes, la alangli ke chok, halatum alo chokche pu rat ta pabisar nang. Pini audience ta. Hala lo neli jangji alam abang ke, ne sorsar si pima alangli nang sorsar. Alangtum ke non puta Delhi adamde pinlang. Memorandum api damde pinlang. Karjulong ateng abang piloma, ne election haihete ke Delhi damde pu. Autonomous sar hang, yang ta alangli kai haihedet pulo. Oh. Timung Sangho. Worker a helper atum pulo, itu. Choro-iklo, nangli isi experience po pen, nangli jongjong alamthe penang an KASCOM along keklem pen, non an, juntu experience nangli chethan-iklo apot. Non abang ke, nangliphan isi kesikjit alamthe nangkarju angtung abang ke lahelo. Non ilitum Karbi Anglong atemon langdam-ik nang. Karbi Anglong atemon abang lason-iklo je Sixth Schedule abangsi pathe muna. Isi lasonsi ilitum thekponlong. Lasi Sixth Schedule abang pathe muna pulote Autonomous State, KASCOM ke Karbi Anglong NC Hills Autonomous State Demand Committee pu-iklo. Lasi Autonomous State pu labangso Autonomous State abang kelongji ba kepaleji aphan katikuk ave-ikdetji ma? Nangli kopilo matha? Laso alam abang ke itum ke thekser, educated, intellectual, Autonomous State aning kehang binong ke political leaders no, social leader no, intelligent no, educated abangphutin ta chethan-edet chinilo, lake Autonomous State kehang aphan bahari abadha lo. Neli pudamji alam abang ke. Sixth Schedule pangtang mane equivalent to acceptance of more power to the district council. District Council aphan more power kedeng pen issue lo. Nang Sixth Schedule chethan loksi nangkaijutpo. Ako neli point abang ke Sixth Schedule ke non isuli bom ke sonsi sulipo. Non Tuliram Ronghang sir pu ason akam lo, ako akaprek asar le vangsi issue lo. Athema Assam government ne kata nang sakhet hino ati. Nangli pulo voter list belek bonai unji pu. Ha governor along dap ha points ta ko-an lo nang badaji, ko-an a-suppression lo ne, hala hala ma mathani. Laso apotsi lake kono Sixth Schedule ke pangtangte kono poithe ta klem mane non as it is dona mo Autonomous State longtetlo pulote lahai kopine voter list tangho, e kopine ne tangho pu lahai alam abang ke automatic klem mulo, solve mulo. Neli matha tangla. That's why. Lapu Sixth Schedule alam abang ke accept to nangne, lake rat aphan chongpi alam chot solve un-e, ako nang kroikre Assam government ajat kata isa sai pu alam chot. Bangkai masi suppression le, lake non la Tuliram Ronghang sir akam ali abele muni le CM do ta klem muni lake alam abang ke. Keklem nangte ha, aphrang Biren Singh Engti, Khorsing Engti atum pakka pakka atumsi klem-etpo, ino ke bang bari bari aphutu norak si chikup pule, kiu ne lo halatum ta. To ante nangliphan choro parlo, non audience atum aphan neli arju ingtung, ja alangliphan kopine karjuji do ma? Ri chirung abang doji ma? Hala pu inut lo. Oh. Hapu, hapu, hapu jo alangliphan. Avelo ke ding ke? Mane do-iklang ma lapu? Avelo. Neli karju ong ni arong ong lo. Di pu abang ke, pini kachidebet abang, laso alam ason kali nangdo, chidebet ni pu abang. Kachidebet along kali nanglusu ni jo pangthang, pina patheng vak kani. An mati ke clear ave laso pon alam abang. 15 minute neli ke nije dorte, document apaklang dorte jo. Kardom, to. Neli men Lipson Kro. KASCOM ke Hemprek apharman nangkachesong ke nelitum ke neli mahang thekthelang. Voiphit sitame Hemprek ke kehang ke KASCOM atum ke arding piklo. Voiphit sitame kopima non government kevang latum alongsi KASCOM ke dolo. Voiphit sitame kaprek kaprek asong pini UPDS, KLNF, KPLT, kaprek kaprek atum, lapen ASDC asong atum, alanglitum ke phurkimo along dolo. Voiphit sitame pini arni KASCOM atum Hemprek kehang pen kopine apower aso asatap pini Autonomous District Council aphan pine chuvedak avelang. Kopi apotsi nanglitum kopine kesiksak dokok ma Hemprek kehang? Pini arni nanglitum Hemprek kehang aningkanvang ra Delhi dam. Sitame labangso nanglitum isi department ak To. Karbi Anglong arat aphan vanpi thekthe kopi apotlo. Chok-iklo. Right. Halason a-question si neliphan nai. Avelo ke di, majok ta? Halaso question pen helo. Nangli ko-an akethek ma, neli ko-an akepolo ma dak lo ketheklong ma ke. Athe alam te pu henlo. Non neli pudai. Neli life, whole life ke autonomous state kehang alongsi dam 38 years. Hala dak amang autonomous state kelongle kopilo, helo mo pen neli pu ke, lam ningje dorde 15-20 minute ke ni. Autonomous state longji dokdok ma-o chitokdet. ACC la-an akangtanglo, Karbi Anglong do ke ekdom hijuk toptop detlo. Ne hem Lurulangso pen dak Diphu kevang ta chiri nai inung ra nang arpudun deri ma, suri pen nangtok unluji ma pulang. Ko-anlo netum iponang se chok. Netum pholo ajalo, netum la choklo. Ta hala kangtang nai jitu 99% a-Karbi arat atum support atum choi si more power dengronglo. Komatlo chokche ante lake. Ta halaso atum kevan abang ke ma-o choklo mate. Lason athak a-more power kedeng ke batai ko-anlo jo netum la memorandum do. Seven time, eight time pialo. Te non kevan atum abang pilo chipedak, netum vanlo puke. Without bloodshed, we can take more power from the state. More power to the district council netum long un. Ta chonglo rat aphan chongthuidet. Kesorsar akam kali. Lahai alam chethanlo pulote ekdom iphu goromdet. Halaso apotsi kopi akamlo netum mane autonomous state si kehang, autonomous state alar belek hormu pilo tu vanai ke. Autonomous state aphan bondok chupidet, paikas chupidet, adi chupidet, sokti adi chupidet, pi akamlo la Karbi arat atum. Autonomous state hang pame noi. Autonomous state alam neta chujor theke. La ACC aphan more power ipi aphrang netum asi nangpilo. More power deng deno nangtum step by step enoi, power ta enbomoi, hapu ta hangbomoi, netum pulo nangni. Rupong Ronghang pen netum banghini ke dor ajo hotel along ni pulo. Rupong Ronghang nephan arjulo non sialo hemarlo ta than je, itum la more power dengbom nangpo ko itum ta arni diholo le pu. Lasi ne Rupong Ronghang aphan ne pulo. Nang jongsi more power pini kedeng krote ne pinap resignation. General Secretary pen resignation chipilo ne nangdunde. Sino reng. Ne more power aphan le claim kali. Non lahai more power kedeng ke only for temporary. La tangka 10,000 crore, 100,000 crore vanpo, hala tangka le pi ahormulo. Non eson bak kam klem pahapu ipo jutdetpo. Lapotsi kopilo kevan pa question abang ekdom iphu goromdet. Autonomous state si kehang netum ke. More power kalibo. This question is very mane sentimental question la. Netum la pilo va. Ini nai ke lahai ahormu. To aru pini dolang ma. Laso apor abangsi autonomous state kehang alam abang. Kardom sir. Kardom sir. Oh. Oh. Adu imda. Alam abang lapulo sir. Nangli ASDC, neli methang ASDC Youth Front President Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsar pure ne pupe, CASCOM aphan heno puta pupe, miu puta pupe. Sitame ASDC along 90% a-support hoso dolo, Karbi Anglong adang pi ke hijuk totot ta unlo pulo, chok lahe. Halaso a-policy avedetlo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkoklo. Nanglitum non denglongledet ahutlo pulote, vanvedet ahutlo pulo la nangli ya ningje melo. On top of that, nangli along support avedet, pi apotlo support avedet ke. Oh. Pi apotlo nangli along support avedet ke. Halabangso answer nangpitha. Pi apotsi 90% of it nangli along support avedetlo. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer ne kipiji aphan abang, I am very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thek apot. Nelitum along kopilo kedo. Autonomous state hangji pulo netum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, netum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan unan unan pathilo. Te haladak monit dunde pulo. Nang dunde pulote nanghem nangphriji. Haladak Dokmoka Teron hem along ASDC atum nang asap bura aphan akeng thu pongpong. Asap bura athengno si asopi aphan rape kori asap bura athengno Mahamaya. Ha Kheroni along, kene Rongpangbong pen vang banghini bangkethom monit aphan Kopili lang athe barikha ahut bosta along thap pame athak rakhet Kopili jok lulut longle pin abodi nangli haji pa. Kaskom atum ethengpo alam kali lake, nang chidefense alam nai. Nang metang nangpanangthengpo pulote nangte chidefense. Kali non abang ke ilitum specific point abang le dam-iklo nang. Nangli ASDC kali klem ko-an lo ante nangli ke-un ke ante. Kali nangli non abang ke klem ko-an lo ke-un, nang specific, nang tha. Specific. Nangtum ete no. Kali nangtum ta. Specific. Nangli question. Nangtum lo Karbi arat kali ladak debate ro nang. Nanglitum. Karbi arat kepatsi nangtum ASDC atum. Kalang. Kalang. Therakre ma nangtum. Kali, autonomous kali. State alam pen nang, nangtum kali, nang. Therakre ma nangtum. Timung Asangho, Timung Asangho. Autonomous state alam pen an Karbi arat nangli, mane nangli. Koma join lo, pini. Timung Asangho, John Terong please. Pi vang nai da. Timung Asangho, please, please. John Terong pi vang nai da, pi vang nai da lo. Timung Asangho, please, please. Rakre da si nang nang children to hai la. Ni la lo pulo ma te pe. Chok-iklo. Please, please, please. To. Chok-iklo. Question avelo bo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat avelo. Athengno nangtum monit ave. Non abang ke, please. Choro parlo, Timung Asangho. Choro parlo. Nangliphan choro parlo. Kok mari to pan, ha? Aja noi nangli experience share apot, choro parlo nangli ta reply pilo alanglitum ta, nangkarju dolo. Jutlo bo question. Non karju abang ke ington, kangton, ington lo. Avelo, non abang ke, apor ta kili-iklo. Apor ta kili-iklo. Nangliphan nangchoro-iklo. Timung Asangho. Chebe dor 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 de lang niki, che nang question arju. Kalilo non abang apor alam do. Kachidebate alomso kali jopang tang nalo sini pinap adap 10 baji chekak nang. Aho. Labangso dorkar panel discussion. Chiteng nang to, chiteng nang dak. Labangso panel discussion abang ke. ASDC leader atum chiteng si nang dak vang-oi. Choklo. Karbi arat aphan anak Timung Asangho. Koi pen atum autonomous Timung Asangho state choi-ipo. Jor det apot nangtum. Nangtum apap pusi nangtum. Timung Asangho choi-ipo non. Chokpo, chokpo Timung Asangho non. Choilo bo, do, choklo bo. To, to, te non next. Alangliphan. Alangli. Kali. Choilo, choilo, please. Kali. Please, please. Lahai, lahai, lahai. Lahai, lahai ningje-ikri. Lahai ningje-ikri. Nangnelo, please, please. Ilitum. Lahai ningje-ikri. Choilo, nanglitum jongsi do angtungte, arju angtungte, korom maintain angtungte pulote nanglitum dam hong dam-ik me. Tovar khula si do. Hala ingham ingpu ingot, jongsi dak do angtungte, korom maintain angtungte, discipline maintain angtungte pulote hong dam-ik dam-ik. Kali moher pen ta nelitum pulo, decorum maintain nai, discipline maintain nai. Aja noi alangli, sentimental detlo, emotional detlo, seta alangli dak nangchetongdun pen, lamthe kejai apot, nelitum ahin pen choro parlo. Aja noi alangli. Alangli pherere pin pen. Alangli views kipi apot alangliphan choro parlo. Non puthot. Please, ilitum next. Decorum maintain-ik sinang. Please maintain lason kali. Decorum. Lason kali. Kali nelitum aphrang pen ta choningri-iklo je audience jongsi decorum discipline do nai. Oh, maintain te, discipline maintain te pulote arjuje te chok. On, live dambom, live dambom, live dambom, nangli hadi. Komat-iklo nangli. Live dambom, live along lang-iklo nangli. Jongsi dang do angtungte pulote. Discipline maintain angtungte pulote hadi. Nangli hong dam-iklo, hong live along lang-iklo. Katherak ong dak si non lason achar sang korilo. Do, do, please, please. Therakre ma. Please, please. Please, please, please. Please, please.